Sebelum kena cucu saya itu uh, Saya pun berterima kasih Kepada uh, Syarikat Tenken Mungkin kalau saya tidak kenal syarikat Tenken ini Saya sudah kehilangan Ibu Karena inilah saya Masih ada ibu Sampai hari ini berumur uh, Musim kena itu Sudah 80 Sekarang ibu saya sudah 80 tahun Alhamdulillah Musim itu dia kena lumpuh stroke jadi siapa pagi produk ini MRT lebih kurang tiga bulan ibu saya boleh berjalan sekarang umur ibu saya sudah 83 menjadi masih lagi cari baju yeah. uh. sekarang sudah 83 kalau kita tengok umurnya nanti uh, akan datanglah kita bagi gambar dia Macam umur 60 tahun Umur dia sekarang Nah itu mama saya lah Jadi kebetulan saya boleh cerita lagi sedikit tentang cucu saya Yang ada di Kuala Lumpur musim itu kena kese otak Saya pun tidak tahu lah kese otak kabaran Jadi kebetulan saya antar pergi hospital Tumpatima, Timah Kuala Lumpur Jadi disahkan oleh dokter pakar bahwa cucu ini kena kese otak jadi kebetulan dokter pakar itu mau buat pembedahan jadi dia minta dengan kita orang ini uh, kos pembedahan itu adalah puluh 50.000 sedangkan saya duduk di hospital tuh satu hari satu malam saya bayar delapan 4.800 saya bayar jadi dia buat kos pembedahan tuh dia minta uh, 50.000 kami dapat duit hanya tiga ribu yang kami ada. Jadi mau mau uh, Tambah lagi dua belas Jadi kebetulan tuan, saya teringat ibu saya sehat, saya sehat karena produk kita produk uh, YLG. Saya, saya begitu uh, menantu saya dengan anak saya begini saja. Bagus kita kasih keluar anak ini hari ini juga sebab kalau sampai besok lagi bayar lagi 4800. Jadi kebetulan tuh saya minta sama dokter, betul betul saya minta apa pengakuannya dokter lepas operasi ini anak apa jaminan. Jadi saya jumpa empat mata dengan dokter pakar ini. Saya tanya sama dokter pakar ini apa jaminan dokter lepas ini operasi ini budak sebab dijangkakan cucu saya ini tinggal dua minggu lagi di dunia. Begitu memang saya takutlah. Jadi saya tanya dokter pengakuan dia 15 menit baru dia jawab dengan saya. Lepas kena lepas kena operasi ini Buda. Dia dia bagi jaminan hanya 50-50. Sedangkan kita sudah bagi duit 50 ribu. Jadi ya, lepas itu saya bagi bagi doktor bagi tahu aa, bagi surat bebas lah. Malam ini juga saya keluar dari hospital. Doktor kata dengan saya aa, kenapa mau keluarkan ini anak sedangkan ini anak ini sudah orang bilang dia eh, tidak boleh bangun, tidak boleh buka mata, tidak boleh makan. Saya bilang tak apa, saya akan usaha di luar produk. Tak apalah. Kalau memangnya Allah mau bagi, mau ambil cucu saya dalam dua minggu, tak apa lah. Jadi kebetulan dokter buat surat. Saya keluar malam itu juga dari hospital. Sampai besoknya saya terus pergi HU, ambil produk ini, lebih kurang satu ribu ringgit. Harga produk ini. Lepas itu bagi makan, bagi makan hari-hari, bagi makan. Satu minggu Anak ini sudah sehat Lepas satu minggu itu Saya antar balik pergi hospital Tumpah Timah X-ray balik Sekali sudah jumpa dokter Masuk X-ray balik Keluar dari X-ray itu Saya pun takut sudah Sebab saya janji saya ada produk Jadi saya punya dana hidup dokter juga Takut juga Sekali sudah keluar dia senyum itu dokter, dengan saya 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 buat, dia senyum itu dua saya sangka uh, ini anak jalankah atau dia sehat lepas itu dia senyum, saya datang jumpa dia di bilik macam mana dokter, dia tahu dengan saya produk apa yang kamu bagi anak kau ini jadi saya ceritalah, memang saya ada produk saya bagi, produk MRT, Ah, uh, saya dia tunjuklah. Jadi semua itu produk saya antar pilih hospital. Saya bagi makan ini, ini, ini hanya ada empat empat jenis saja dengan arpola. Uh, yang dia makan nomor satu air, nomor dua dokter seneci, sprulina, ego uh, tul, dengan apa lagi satu tuh uh, kinton. Itu saja produknya dia makan. Tapi alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala uh, anak itu telah sehat sampai hari ini sudah pulang ke Sabah. Cikgu Jusli sudah saksikan itu anak, sudah dijumpai itu anak di Sabah. Alhamdulillah. Uh, itu sejak perkonsen saya. Assalamualaikum.